Guys, jangan lupa ya dukung channel abang gue, channel Bang Toing. Kasihan dia, udah jelek, hitam, buluk, pengangguran, jomblo lagi. Pokoknya sublek ya, like, share ya guys. Oke, bye. Buset ya, susah amat ya, gagal mulu data gua. Muka gua sampai kering ini potong mulu sama KTP. Nah ini kali dana lambat sama kredit bego kena. Yakin udah gue cobain atu-atu. Lah, lu ngapa jadi genit banget, Ing? Selfie sendirian. Kalau sama cewek sih mendingan fotonya. Lah ini sama KTP mesra banget, pakai senyum-senyum terus mangap. Udah gila lu ya? Gila bibir lu kendor. Ini gue lagi berusaha, wer. Gimana caranya gue diem dapet duit? Ya udah gue tebak itu mah paling pinjol. Udah Ing, jangan segala gitu-gituan. Gue tau Ing, kenapa sekarang iklan pinjol banyak banget. Karena yang main judi online juga banyak. Jadi sewaktu-waktu orang main kalah judi nih, ya terus nanggung, pinjol udah masang badan, berkodok solusi, padahal mah racun dalam bisul. Iya sih bener emang omongan lu. Tapi ini gue mau gimana wer solusinya? Lu tahu kan gue kalau kagak depo udah kayak orang birak belum cebok. Kalau belum mede sama aja gue belum cebok wer. Berarti sampai sekarang lu belum cebok-cebok ya ini? Ya susah dah kalau udah kena kutukan petir Zeus. Tapi sih kalau emang kagak ada obatnya, lu terusin dah pinjol. Yang penting jangan bawa-bawa gue ya. Kagak lah wer, paling kalau udah mentok banget. Ya lah percuma gue pesen dari jauh-jauh hari. Emang gue juga yang jadi tambelannya. Udah ah, gue balik dulu. Mamang gue ono kambingnya lagi beranak muda. Gue disuruh nyari bidan. Buset, bunting duluan kali ya? Ah udah, ya kali. Udah gue balik dulu ah. Het, deh gimana ini ya? Kredit, kredit, kredit. Waduh, pucuk dicinta, Depo pun tiba. Apa gimana ini ngolahnya ya? Gue punya ide. Otak gue kalau udah begini mah udah encer banget. Bang, mau kredit bang? Mau yang, pakai DP apa kagak bang? Untuk pelanggan pertama, saya kasih gratis DP bang. Yang penting lancar. Yang bener bang. Yaudah bang, saya mau kredit HP bang. Bisa apa kagak bang? Halus itu mah. HP apa bang? HP iPhone 15 Pro mah yang HDC. Ada kagak gitu bang? Ada bang. HDC emang paling laku bang. Itu yang mejeng-mejeng iPhone di TikTok. HDC semua HP-nya bang. Lah, kok lu tahu bang? Kan nama saya yang belinya. BTW Anda BSW, mau kredit berapa bulan bang? Kalau bisa mah jangan lama-lama bang. Saya mah kagak betah lama-lama kalau punya utang. Yang setoran 10 tahun ada itu bang. Buset, lama itu mah. Ada setahun nih bang, setoran 500.000. Oke jadi, pasti adik saya senang banget ini bang. Terima kasih bang. Iya bang, sama-sama. Emang kudu kredit bang, kita baru punya barang cakep. Yaudah besok HP-nya nyampe ya bang. Oke siap bang. Yaudah kalau gitu bang, saya ke kantor dulu ya, siapin HP-nya. Akhirnya sampai juga nih HP. Sorry wer, emang lu doang udah solusi dari segala solusi. Assalamualaikum, wer, wer. Assalamualaikum, wer, wer. Waalaikumsalam. Ada apa saudaraku? Ini wer, gue bawain lo HP wer. Lah, baik banget lu. Gue dibeliin HP. Ada apa genangan ini? Gerangan medut. Ini kagak cuma-cuma wer. Gue liat HP lu kan udah jadul itu. Gue pengen lu pakai HP yang cakepan wer. Ini gue ada wer, HP iPhone 15 Pro mah. Tapi lu kredit wer. Kagak. iPhone mah HP kelas berat ing. Kagak kuat gue caranya nyetorinnya. Iyalah wer, lu tenang aja. Ini HP udah gue talangin wer. Lu tinggal bayar ke gue 700.000 per bulan. Coba lu cari dah di Google. Harga iPhone 15 Pro mah berapa duit wer? 10 juta lebih wer. Coba lu hitung 700 kali 12 bulan. Cuma 8.400.000 wer. Murah kan? Wah, ya juga ya. Ya udah lu cari dulu di Google biar lu percaya. Kagak udah ing, percaya udah gua sama lu. Apalagi lu udah mau buktiin. Ya udah itu HP lu jual dulu buat DP wer. Lah pakai DP juga ing sama temen. Lah pakai wer, soalnya gue juga pakai DP juga. Hitung-hitung mulangin DP gua wer. Iya dah, lu ya gua gak ada HP gua sama gua dulu. Soalnya gua lagi kagak megang duit cash ini. Transfer juga boleh wer. Ya ntar lu depoin lagi. Lah kagak ngapa wer, kan HP udah sama lu itu. Ya juga sih. Ya udah gua tap nih. Udah tuh ya 700. Oke siap kawanku. Ya udah wer, gue balik dulu wer. Soalnya Zeus lagi bagi-bagi petir ini wer. Halo, Wer, udahlah setoran HP bayar. Wah, iya gue lupa Ing. Yaudah nih gue tap. Udah tuh ya 700. Oke, thank you brother. Mendingan gue nyelot dulu ah, sembari nungguin tukang kredit nyampe. Kali aja maksin, kan lumayan duit duit utuh sama gue. Terus menangnya buat nyetor HP dia. Buset dah, aki-aki kagak punya pikiran sama sekali dia. Emang modal cuma 200.000 sampai habis. Nembaknya kali 2 doang. Orang mah kali 2,5 kek. Buset, nanggung amat ini ya. Gue depoin GoPay kali ya, biar nembaknya kali 5. Soalnya baru mulai udah mau nembak ini. Kali aja kali 500 nyangkut di dalam skater. Ayo Ki, gebuk Ki. Buset dah, kali 100 kagak kena. Suwe bener dah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Yah, dialah tukang kredit nyampe lagi. Malah duitnya belum kepulangan ini. Bagaimana ini ya ngakalinnya? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana bang setoran pertamanya? Oh iya bang, ntar dulu ya, saya telepon adik saya dulu. Soalnya duitnya masih sama dia ono. Yaudah saya tungguin bang. Iya halo. Halo adik. Lah lu ngapain pakai segala gua dipanggil adik? Gak banget gua jadi adik lu. Bisa ke pos nggak sebentaran? Ada hal penting ini. Penting apa sih? Sudah kamu kemari saja dulu. Kakak tunggu ya. Yaudah gua TW nih. Nah bang, adik saya yang bibirnya membleh udah nungguin di pos. Duitnya sama dia. Tadi saya suruh TP saya, tapi kalau kata dia takut saya goro-goroin. Terus kata dia tukang kreditnya aja suruh ketemu sama dia. Oh begitu. Ya udah saya samperin dulu ya bang. Tuh katanya penting. Gua udah di pos, dia kagak ada. Dasar emang kalau turunan kagak naik-naik gini nih, ngakal mulu ngakal. Permisi, apakah benar Anda adiknya saudara Toing? Adik? Yah, perasaan gue agak enak ini. Bukan bang, saya temennya. Ah, orang kalau kata dia tadi yang bibirnya memble kok. Siapa lagi di sini yang bibirnya memble? Ya bang, kagak ada lagi. Tapi saya bukan adiknya bang. Udah, Anda jangan alasan. Mana saudara HP pertamanya? Lah, saya udah bayar ke dia bang, 700. Anda jangan tipu-tipu saya ya. Bener bang, saya udah setor ke dia. Sudah sini HP-nya. Kagak punya duit kok, sok-sokan kredit. Dasar orang susah. Bener-bener dah. Toing, toing. Yah, adalah kagak punya HP udah gua. Kagak bisa main micet dah gua. Toing, toing. Gua sumpahin 7 tahun kagak birak-birak lu. Akhirnya dibeliin juga HP gaming sama nyak. Lumayan buat main game Example. Tong, gua minjem HP lu kek buat nelpon temen gua. Lah, emang HP lu kemana, Bang? HP gua ketinggalan. Ya udah nih, Bang, jangan lama-lama ya. Lah, Bang, lah woi. Mau kemana lu? HP gua itu dibawa. Ya, malang, malang, malang. Maling, maling. Bodoh ganti, bodoh ganti. Bodoh ganti.